Қалан кемігер ұ қачыствада білім әлтүрінтін ұраз ұйыр ұнан қачылығы бұруға бүлі білі құлыстырғар бәтсіздік тұрар. Онуқын үрбаға ұ қачыствадың бәрбеккелер үлі тегін біз баққа ұтылар күні Антонова салғыр. Роспотребнадзор территориальный нюрбатага салата ияй билюри сутун растаны нонна растамытын кенне уубар обатын. Джукулской корекка 33 көрдірюг анализ кыгытар. Бейлерин лабораторияларгар неделяға 1-де 12 көрдірюннен бербиркан оролор. Хас бихеха болан холор билюге кемире, онна боланы цветнаға үрдюхи джибута. Онтон боланы тоқтары жықықалар кітті кепсетеммет фильтрдарын ұрастан, ол показатель оннугар түсті. Онтон боланы бұ аспыт неделі тағы түмігін әнеме отын мұз барағынан. Хебестен әме темірі үрдүйіл жібіті. Онтон боланы бұ мұз барар біреметер боланы бігі күн айы бір-бір кәлібіт. Егерге онны асқы тұттырға раста мұд байу, кристалл, алмас, аква, онны ділі дома уыларын тұттырырдыққен специалистер сөбелілдер. Оттон су ерге сұтырғы бұты бойылағы ұлық жағақ коммунальна қайысты филиалын вадады боруттан бұдобастырнан ұлылар технический ұны тұттыр хордыққен әтелілер. Жарханға Антон, оны болан Антоновка те ұнкыстар кеннерер боланы растамыда чеснойтан барар. Оны малы кайға. Атын негелектер болан бұл чугастағылыры құлор боланы сөйле жекімде еті негелек ғылываларын кітті кәпсеттәққа бұл нүрбаттан керен ұлалары біт. Оны боланы бәлері етеме хем бір негелектергер боланы ұны ұлар көллерді әқтір олонтан ұлан олар олар. Нәхіліне қыматырыңатын ұрасы әруінің қатшығы көмелі ғырсылық программа ұлыс жағылтатын көметінен бәрт сұтыры көменен үлетін сағалы. Маннанан ұлықтау бюджеттен 2 армелуінтен тақсы өп көрілін сіздер. Оның білдері лебет конкурс түміктенен паставшик бағарылынағына бұ көмет ұстақтыр көтірерділі. Күнен Тонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеде, Нюрба.